Bak bak gel. Ama duruyorlar ya. Kımıldamıyorlar. Bunlar fotoğraf çektirmek için iyi. Kımıldasalar hani aşağı ara da yukarı gelsin ya. Buraya yanına. Devgi bırak. Yok şey bırak. Bak bak. Az gel ha buraya. Bak var ya sen de neyse bir şey demeyelim. Gördüm ben gördüm bak. Ya ne Sen gör. videosunu çek alacağım senden. Ben fotoğrafı çekeyim mi? Tamam ben de çekeyim.